Helo a chroeso I gyfres o fideos sy'n rhoi gwybodaeth am gynllun datblygu lleol am newid Castell-nedd Port Talbot. Yr alwad am safleoedd ymgeisiol yw'r cam cyntaf wrth lunio'r cynllun datblygu lleol am newid. Mae'r alwad yn dechrau am hanner dydd ar y cyntaf o Fawrth a bydd yn para 13 wythnos. Os ydych eisiau cynnwys tir yn y cynllun datblygu lleol newydd hwn, nawr yw'r amser I gymryd rhan. Bydd rhaid I chi sicrhau bod eich safle'n cael ei gyflwyno cyn y dyddiad terfyn, sef hanner dydd ar yr 11 o Fai 2022. Dyma ein poster. Rydym yn ceisio annog pobl I ddod yn grewdwyr lleoedd. Mewn geiriau eraill, rydym yn ceisio dod o hyd I ddarnau coll y jig-so mewn cymunedau ac ardaloedd lleol ac rydym yn gofyn am awgrymiadau am safleoedd a chynigion datblygu I lenwi'r bylchau. Yr alwad am safleoedd ymgeisiol yw'r cam cyntaf wrth baratoi'r cynllun datblygu lleol am newid. Mae'r cyngor yn gwahodd datblygwyr, tirfeddianwyr neu breswylwyr a buddiant I gyflwyno safleoedd a allai gael eu cynnwys ar gyfer datblygiad newydd neu ail-ddatblygu yn y cynllun datblygu lleol am newid. Gelwir y safleoedd hyn yn safleoedd ymgeisiol. Bydd rhaid I bob un sy'n cyflwyno safle ymgeisiol ddarparu tystiolaeth addas a fydd yn dangos cynaliadwyedd, cyflawnadwyedd a hyfywedd ariannol y safleoedd yn glir. Nid cais cynllunio yw'r safle ymgeisiol, a gall hyn achosi dryswch. Gallwch gyflwyno cais cynllunio am unrhyw beth ar unrhyw adeg, ond os nad yw'n cydymffurfio ar cynllun datblygu lleol presennol, mae'n debygol o gael ei wrthod. Cyflwyno safleoedd ymgeisiol yw'r cam cyn caniatad cynllunio. Mae'n awgrymu safleoedd i'w cynnwys yn y cynllun. Yna bydd safleoedd yn cael eu hasesu I weld a ydynt yn addas ar gyfer datblygu, yn cynnwys p'un ai fod y safle yn cyd-fynd â strategaeth a ffefryd y cynllun cyffredinol datblygol ac yn gyflawnadwy, yn cynnwys yn economaeth hyfyw. Hynny yw, p'un ai fod bwriad dilys gan hyrwyddwyr y safle I gyflwyno'r safle ar gyfer datblygu o fewn cyfnod y cynllun. Gall safleoedd cael eu cyflwyno ar gyfer amrywiaeth o ddefnyddiau i'w cynnwys o bosib fel dyraniad yn y cynllun datblygu lleol am newid. Restrir enghreifftiau o'r defnyddiau yma a gallant amrywio o dai I wastraff I seilwaith trafnidiaeth. Gall tir gael ei gyflwyno hefyd os ydych ddim ond eisiau iddo gael ei diogelu rhag cael ei ddatblygu. Gall safle ymgeisiol naill ai gael ei gyflwyno ar-lein trwy ein porth ar-lein, yn ddiweddarach yn y fideo hwn byddwn yn esbonio sut mae gwneud hyn. Gellir lawrlwytho o ffurflen o'n gwefan www.npt.gov.uk/cus a'i hanfon atom drwy e-bost, neu gallwn dderbyn cyflwyniadau drwy'r post. Os yw'n bosibl, rydym yn annog pawb I gyflwyno safleoedd ymgeisiol ar-lein, bydd hyn yn cyflymu'r amserau prosesu. Dyma'r wybodaeth allweddol sydd ei hangen I gyflwyno ar gyfer yr holl safleoedd. Ffurflen gyflwyno, byddwn yn esbonio sut I lenwi hon yn y rhan nesaf o'r fideo, a map o'r safle a raddfa 1 I 1250. Rhaid i'r ymyl coch ar y map ddilyn y tu mewn I linell y ffiniau ffisegol neu'r llinellau wedi'u plotio ar unrhyw ffiniau heb eu diffinio o amgylch yr eiddo. Ar gyfer safleoedd a ddefnyddir yn bennaf ar gyfer tai neu gyflogaeth, yn ogystal â ffurflen gyflwyno a map, mae angen arfarniad hyfywedd a datganiad hyfywedd lefel uchel hefyd. Ar gyfer y safleoedd hyn, mae'n rhaid talu 50 punt I ddarparu model dychonoldeb datblygu neu DVM. Mae hwn yn erbyn arfarnu safle benodol a greod ar gyfer asesu hyfywedd ariannol cynigion datblygu. Ar ein gwefan www.npt.gov.uk/cus, mae nifer o adnoddau defnyddiol yn cynnwys cwestiynau cyffredin, methodoleg asesu, map sy'n dangos y prif gyfyngiadau a allai fod ar eich safle, ac yn olaf os ydych yn ystyried cyflwyno safle a ddefnyddir yn bennaf ar gyfer tai neu gyflogaeth, nodiadau canllaw hyfywedd.